Buatc mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx oix duqv gorngv taux dongh mv diuh ndie naaiv. Dongh mv diuh ndie naaiv ih hnoi yie maaih norm video yie gorngv yie ziux ndau wuov, ziux taux yie guei gorngv taux mv diuh ndie wuov, yie oix ih hnoi yie ca'lengc ziux diuh, ca'lengc ziux norm video daaih bun mbuo haiz mienh muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv oc. Naaiv ih hnoi yie muoqv duqv deix buo norm naaiv oc. Naaiv muoqv daaih dangh yie aengx zuangx zengv. Naaiv se mbuo gorngv se, mbuo gorngv se oix zuqc maaih sou oc. Mbuo oix gorngv haaix nyungc se mbuo oix zuqc maaih zengv naaiv maaih ndie bun ih kaaix mangc nor cingx daaih zien. Se yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv naaiv dongh mv diuh ndie naaiv. Naaiv mbuo mienh muoz-doic mangc zien deix oc. Naaiv oc, cuotv zengv wuov hnangv maaih zengv zaux nor ni. Naaiv kaaix mienh muoz-doic mangc zien deix oc. Naaiv oc, naaiv yie oix gorngv taux mv diuh ndie, mv diuh ndie yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov Gau Li Sơn. Beiv duqv meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo fungc nor heuc, nzunc baav yie guei aengx heuc daaih maiv zeiz, heuc daaih maiv doix meih mbuo nor se meih mbuo mangc diuh ndie zungv meih mbuo zungv hiuv duqv aqv oc. Naaiv mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mangc zien deix oc. Naaiv oc, naaiv mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mangc zien deix oc. Ih hnoi yuoqv guaax. Naaiv ninh nyei ndoih se hnangv nor deix naaiv. Diuh se mbuo heuc zoux Gau Li Sơn. Naaiv zungv maaih camv oc. Mv diuh se mbuo zuangx deix. Ninh nyei biangh laaix ni. Naaiv ziux dien biangh bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Naaiv oc, ninh nyei biangh, ninh nyei nyim se hnangv nor deix oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo liemh nzoih mbuo mangc zien deix. Aengx caux zingh ninh nyei wuov ndoih. Ninh ndoih naaiv oc. Maaih zengv yietc caax i caax naaiv oc. Naaiv maaih yie gaeqv duqv, yie muoqv duqv buo norm, a'ciangv muoqv gau norm ndoih ba'laqc hlo daaih. Yaac mv funx se ninh se ndoih se ndaic hlo. Guonv zoux gau muoqv cuotv daaih ba'laqc hlo nzengc. Naaiv yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh miev naaiv. Naaiv dorh an zengv ndau gorngv oc. Yie an zengv ndau gorngv bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Mv diuh se mbuo heuc zoux Gau Li Sơn oc. Beiv duqv meih mbuo fungc nor heuc yie yaac mv hiuv duqv oc. Meih mbuo yaac heuc hnangv yie mbuo nyei fai mv hnangv, mbuo mv hiuv duqv. Yie oix gorngv deix dien dongh diuh Gau Li Sơn daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo mangc buatc nqaang daaih mbuo haaix dauh mbuo zuangx duqv nor se mbuo yaac duqv nongc zoux ndie. Diuh nor se ninh se yaac la'sic henv. Naaiv yie gorngv deix dien, ninh nyei naaiv guaengv mbuo yaac zoux duqv benx lai daaih nyanc oc. Ninh ndau deix biangh caux deix ndoih, deix ninh nyei ndoih naaiv mbuo yaac zoux duqv benx ndie. Naaiv da'yietv yie oix gorngv se dongh mv diuh naaiv se yietc diuh ndie-mbiev, yie mbuo heuc Gau Li Sơn. Fai ganh ceix zei waac nor mbuo heuc zoux sâm đất nor oc. Mbuo kaaix mienh muoz-doic gorngv taux mbuo yiem Việt Nam nor mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc gaax dongh sâm đất se dongh mv diuh. Ninh taux zengv mbuo kaaix mienh muoz-doic yiem baeqc guoqv nor se yie maiv hiuv duqv. Nor se yie mbuo naaiv mbuo heuc zoux Gau Li Sơn. Nor da'yietv nyei yie oix gorngv deix dien dongh wuov diuh se yietc diuh ndie-mbiev. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo haiz maiv maaih kaqv, mbuo kaqv piex nor se mbuo se zorqv dongh mbuo zorqv ninh naaiv ndoih daaih, naaiv ndoih daaih zorpc zengv ndau wuov, ndau dungz nyei la'sengc mbungv wuov, dungz orv la'sengc mbungv wuov mbuo dorh daaih wuonh daaih nyanc. Wuonh daaih nyanc gorngv taux haaix dauh maaih, haaix dauh nor wuov maaih điều kiện nyei mbuo maaiz duqv naaic dongh deix mbungv, la'sengc mbungv naaic nor mbuo wuonh yietc hei nor se fungc nor zungv mbuo zungv maaih kaqv daaih. Naaiv dongh mv diuh miev naaiv oc. Aengx da'nyeic nyei yie oix gorngv deix dien dongh mv diuh ndie naaiv. Mv diuh ndie naaiv se bun, daaih bun mbuo mienh muoz haaix dauh wuov haaix dauh hnopv nyei, haaix dauh hnopv nyei, aengx caux zengv haaix dauh bungx nqaiv. Gorngv daaih mv nangc benx muangx, gorngv mbuo liemh nzoih mbuo guangc nqoi oc. Haaix dauh bungx nqaiv ngaengc nyei, haaix dauh bungx nqaiv ngaengc nyei mbuo zungv nongc mv diuh. Aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh nyei nziaamv hlang, haaix dauh mienh muoz, mienh gox mienh camv-buonc se mienh gox mienh nziaamv hlang se mbuo se zungv nongc mv diuh oc, nongc mv diuh naaiv se henv. Mbuo zorqv ninh nyei dongh naaic hnopv naaic caux zengv ndau bungx nqaiv ngaengc nyei, caux zengv mbuo nyei nziaamv hlang se mbuo gaeqv ninh nyei naaiv wuov normh daaih yietc zouv nyanc duqv benx. Caux naaiv gaeqv naaiv ndoih daaih yietc zouv nyanc duqv benx. Se gorngv haaix dauh gorngv deix baengc naaic, aengx caux zengv haaix dauh deix faam nyei haaix dauh mienh muoz-doic mbuo, mienh muoz-doic bungx yie baeqc orqc, bungx yie baeqc. Se mbuo gaeqv naaiv daaih, mbuo gaeqv ninh nyei normh zorpc zengv dongh deix ndoih naaiv, mbuo buov wuom daaih hopv oc. Bungx yie baeqc se mbuo buov wuom daaih hopv, buov wuom daaih hopv naaic se laav sic henv. Mbuo gunv an 1 litv wuom liuz, mbuo buov taux ninh nqaai haaix zanc zengc ndaamv-litv, zengc ndaamv-litv wuov nyungc se mbuo zorqv daaih mbuo hopv wuom, yietc hnoi mbuo hopv i nzunc. Dongh deix naaiv, yietc hnoi hopv i nzunc se mbuo nyanc liuz hnaangx nqa'haav 15 buon wuov nyungc se mbuo se zorqv daaih hopv, yietc hnoi hopv i nzunc. Hopv mbuo hopv liên tục liên tục hopv yietc hlaax nyieqc, hopv 30 hnoi orqc. Se ninh se fu'norn naaic zungv maaih ndau wuov ninh zungv aengx nzamc deix. Aengx deix feix nyei yie aengx oix gorngv deix dien dongh diuh ndie, diuh ga'li sơn naaiv bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv se ninh zoux ndau wuov ndie-mbiev, mbiev mbuo nyei hlaan, mbiev mbuo nyei ndau wuov mbatc nziu, mbiev mbuo nyei yauh zuiv dongh diuh naaiv. Ninh normh caux zengv ndau wuov dongh naaiv norm ndoih naaiv orqc, mbuo liemh nzoih mbuo mangc, liemh nzoih mbuo mangc zien deix. Aengx yietc diuh naaiv yie aengx oix gorngv deix dien se dongh norm ndoih. Naaiv norm ndoih naaiv se mbuo dorh daaih mbiev mbuo nyei mbungv, mbiev mbuo nyei buoz-zaux mbungv lorh cing-mborqc nqaaix lorh haaix, gorngv zunv maiv nyungc dongh wuov buoqv mbungv kaux lorh haaix se mbuo dorh naaiv daaih. Mbuo mbungv kaux naaic se mbuo lorz deix daaih mbuo zoux nqaai daaih, mbuo ziemx diuv oc, ziemx diuv daaih hopv. Ninh se mbiev daic mbuo nyei mbungv kaux naaiv oc. Dongh mv buoqv naaiv mbuo zoux nqaai daaih mbiev mbungv kaux naaiv. Yie oix gorngv taux ninh ziemx diuv nyei gauv daaih bun mbuo mbiev mbuo nyei mbungv orqc, mbungv kaux mun lorh haaix wuov se nongc diuh ga'li sơn naaiv, nongc ninh nyei naaiv ga'naaiv. Nor se ziemx diuv nor se 1 janx deix ga'naaiv nqaai, mbuo ziemx 3 janx diuv orqc, ziemx 3 janx diuv yiem, ziemx taux 30 hnoi nor se mbuo nongc duqv aqv. Yietc hnoi mbuo hopv maah, yietc hnoi mbuo hopv maah i zanv taux buo zanv duan, buo zanv duan. Mbuo nyanc hnaangx hitv se mbuo hopv i buo zanv duan se ninh se haih dorh zoux duqv mbuo nyei ga'naaiv mun fiu. Dongh naaiv oc, dongh diuh naaiv aengx mbiev daic mbuo nyei wuov mbungv aqv, dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz-doic wuov yauh zuiv mbuo maaih ndau la'fapv la'haaix, ninh gorngv mbuo yauh zuiv mbuo maaih la'bieiv la'haaix orqc. Caux zengv mbuo nyei hlaan mbuo maaih baengc mbuo zungv nongc diuh naaiv laav sic henv. Naaiv oc, diuh ga'li sơn naaiv. Aengx caux zengv yietc diuh yie oix gorngv bun mbuo mienh muoz-doic haaix dauh nyei mbungv mun buoz-zaux kaux mun daaih, ninh omx wuov, mbuo dorh naaiv daaih, mbuo buov wuom fai mbuo ziemx diuv hopv naaiv oc. Caux zengv yietc diuh, lorz haaix dauh mienh muoz-doic lorz bungx yie nqingx lorz haaix, mbuo butv haa daaih maaih haa camv yiem gu'nyuoz gaang wuov, caux mbuo butv haa cunv zungv mbuo zungv nongc mv diuh naaiv lorqc. Yietc zingv se dongh mv diuh ndie, mv diuh ga'li sơn naaiv ninh zoux duqv ndie camv. Se yie oix gorngv bun mbuo hiuv duqv. Aengx maaih yietc diuh naaiv yie oix gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz hiuv duqv se dongh mv diuh ninh deix ndau wuov biouv naaiv oc. Naaiv mangc mv laangc zien orqc naaiv. Dongh ninh mv deix biouv naaiv se mbuo zorqv daaih ziemx zouv wuom, ziemx zouv wuom se dangh se ninh se benx, ninh se benx ga'naaiv daaih nyouv nyouc nyei, mbuo haaix dauh mbuo butv ndau wuov butv pokv mbuo gunv nongc nor se hnangv nor dorngx nzaeqv nor haaix, hnangv dorngx mun se mbuo zorqv mv deix ga'naaiv daaih. Mbuo ziemx wuom daaih mbuo ndapv an zengv wuov se ninh se nongc siepv dongh mv deix biouv naaiv oc. Caux zengv haaix dauh mienh muoz-doic ga'sie mun, ga'sie mun zungv nongc mv diuh oc. Ga'sie mun caux zengv wuov mbuo gorngv ga'sie maaih nangh nzung, mbuo zungv dorh mv diuh daaih doqc nangh nzung naaiv zungv la'sic henv naaiv lorqc. Diuh naaiv se ninh maaih camv nyungc, maaih camv nyungc, zoux duqv camv nyungc ndie haic oc. Naaiv se yie gorngv dongh ninh zoux ndie wuov deix oc. Guonv se yie aengx gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic aengx hiuv duqv. Mv diuh se ninh yaac maaih lợi maaih hại, mbuo maiv nongc camv mv diuh aac. Mbuo nongc camv se ninh zoux daaih bun mbuo buoz-zing huaa lorz hlaaix, bun mbuo maiv kuh tauv qiex, tauv qiex maiv cuotv dongh mv diuh naaiv oc, mv diuh ga'li sơn naaiv. Naaiv yie gorngv bun mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx nongc, mbuo duqv nongc ninh yaac henv nyei. Guonv mbuo yaac maiv duqv nongc camv. Nongc camv se ninh aengx benx naaiv benx wuov oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo zuqc jangx nongc, jangx nongc norqc dorngx. Aengx caux zengv diuh se gorngv taux mbuo mienh muoz, mienh sieqv mienh, haaix dauh zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin nor se mbuo maiv nongc mv diuh. Naaiv se maiv nongc mbuo oc, mbuo mienh muoz mbuo yietc kaaix mbuo jangx zengv dongh diuh ga'li sơn naaiv. Naaiv oc, geh duqv buo norm, buo zungh, maaih buo norm guaan naaiv. Se dongh mv diuh ndie daaih ninh zoux duqv ndie camv oc. Aengx bun mbuo mienh muoz mbuo hitv mbuo mangc diqv dien naaiv. Naaiv oc. Naaiv oc. Liemh nzaaix mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix. Naaiv, ninh nyei biangh se hnangv nor deix oc. Naaiv yie mbuo yaac gaeqv daaih zoux laanh nyanc nyei. Normh se zoux laanh nyanc yaac kuv haic nyei. Naaiv mbuo mienh muoz mangc nongx deix gorngv taux hnangv nor dorngx maaih nor mbuo zuqc lorz daaih mbuo zuqc gaeqv daaih lorz nzuonx mingh zuangx zengv nqaang daaih mbuo zoux ndie, mbuo zoux ndie la'sic henv oc. Naaiv mienh muoz-doic, mbuo mangc zien deix. Yie oix bun maaih hnangv norm dorngx, hnangv norm dorngx yie hiuv nor yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz caux yie hiuv duqv oc. Naaiv lorqc. Se gorngv daaih mv deix ndie ninh zorc baengc nyei gauh oc, bun mbuo ih kaaix mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv mangc norm video. Gorngv taux haaix dauh buatc norm video nongc duqv zuqc nyei nor mbuo liemh nzoih mbuo share bun yietc kaaix mienh muoz-doic haaix dauh zungv duqv buatc norm video, haaix dauh zungv hiuv duqv diuh miev naaic zoux duqv buatc ndie, daaih zoux duqv buatc ndie, zorc duqv buatc baengc oc. Se laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv mangc norm video.